Patalo fale mai mo mangi ya lo ta tunu o lo mai ya o se fa poponga fo ina yo mena tutupu Samoa nei fa salawina wa fo ilo na fo silfia. Fai doe le fionga la hule le male tole o te pola te vau forces mi. O le te fono le vang fau fai. Fa tu tue le tu Samoa tasi. Le fu fuanga le vang fau fai. Mo le fa la wilo ino la na vatau. E le ngata mo sala fai. Tu mo nei. E fa pe fo i Amerika Samoa. Kato mo tu tele sala fai. O mato manatu la ngore no fo inga nei ma le tu la i le malo. E to tele su i le motu. Na fa atoto ngaina ma fa au paina. Tato fa inga malo. O manatu ai. O le ata mua le tato felo inga. Manu mafio anga uma lima su tasio Samoa i sala fai. A mai a ona taliu mai la ia o le malanga mo tu mua nei. Ia ma fa aua wai le fa moe moe ia upolu. I le aso luas fulma le valu. Luas fulma le valu i ulai. E ta tala lo ia ai le ana vatau. Al fa atua tua i le atua Samoa tasi i upolu nei. Ona fa aua lava lea se ia mai ai le aso sulimo o kuso. I tu mua nei ia ai mai se fo i salafai. A o leo so suru ono o au kuso. Le a malanga lo i ai le tatu a inga i tutuila ma Manua. O ina e whaatini ai ia le feilo inga le nei. Feilo inga va feilo loai. A Samoa a toa. Mai lava i tumua nei mapule se ia pa ia le taisama sama o le tui Manua. O le wha moe moe le nā le a inga o le wha tua i le atua Samoa tasi. Ia a toa Samoa. E ala le wha toa wha la inga ma le wha soa. E ala fo le toa wha ma le wha utautanga ma mori mai. E i tū malo ma o Samoa. O lo o iai le whiriwhiringa mo le pāre mene a lona malo. A le anava lava ia mo le fo i a wātu tuila ma Manua. Le anga o Samoa o le a inga. Ua whaido se whina ngalo le fionga so o alo sa ma wa i whale lima so o alo. I le fuafuanga e pei o na ia tu ua ailana ngā ruenga. O le Officer City o le Samoa Ports Authority po le pūlenga wafu a le atunu. E tau wā mo le whainga pānota o loma nei. Mai lona i tu malo nganga i whamanga numero lua. O le fionga so alo sa vea te tasio tangata tau tua. Mo le se fulo ma le whātau sanga le whale tupe o Samoa. So ai ma le avea o se pule lango le whaapitonga o waa le atunu. Mo le se fulo ma le lima tau sanga. Se i o ina tō fia ma avea o se Officer Sydney mo le vahenga o pūlenga wafu o Samoa, le Samoa Ports Authority, le ua tolu tau sanga o lan kono karate. O le atau vāia mo le vahenga whaaupuwhai o le Samoa Maupopo, po le Samoa United Party. Tulanga ia peo nei eile, whaamoe fo i mo le sailinga tai o si tato watunu. Ia, e le se fufuanga fo i lea whatoa tupu nei, o faisi leva ia e tu musu foi ia nisi o se mato i tu malo ma inga ia fa fisi foi po feo ia se fa moe ia ele se mela o tele tau sanga o ma fau lo loto ia il tu langa ia o manatu foi ia ui li musu valo tau sanga ia o leo te fainga luenga ui mo le atina e o lo ainga Fatino me falotu ya e foi nei vai ngai so so ni no ya o manatu o lo mo pel malo si ma le o lo mai le ya si foi foi se tau tu ai si o mato no o ma le tu malo o nai pe ya no tau talatu ya ile o langa ia no lai fai si o mato no i pa ia ma sa mo ya o ngale na la iona o no ese mai no ma inga ia maolo o soi fo isi o tinai isi o matou no i pai ia ato no le ava no foi le la lava teime e mafuta toi foi ia ao lona soi fo matua o le fa no ta inga ia fai foi se sao i tono no ma se matou tu malo i lo wa ma fau ia o le wa lava foi lo ma lama i fa tu langana o le tutono o le malo, tulanga i upu whai, ia meisi au tau mawhainga o le atina e o le atunu, ia e lo manatu, ia e atonu
a finagalo a si o matou tumalo e tele so u sao au ngai e le ngata le tumalo ia fa pe foi si o tanto tuno Ma wina mai le tula e fitu le fiafio le safareile lua sumal fitu o yuni lua o lua lima. Wa whama wina ia le official komsinga o whainga pānota toi lua sumal tasi pasene tangata anu o Samoa e tatau o na pālota e le i restala. Ona winga wa toi lua su wha awhi iwa se lauma le iwa tangata e le i whaatino ina le lanto restala. Ai mo tangata wa uma na restala lewa o atu le fitu sumal iwa pasene. Tusa le mare iwa su lua awhi tolu se lau su luono tangata. O tangata e te taona pānota i le pānota au ia au kusa lua o lua lima. Lea o atu i le se lau su fitu awhi lua se lau lua lima. O le whai unga rwai a so fau e tāpunia alo ia ile awa noa mole restala ina o tangata pālota. O lo rawinga a tapuni le stala e tele i le stala. O le a fia lo suafa i le whaasalanga whaletula fono. Lea au fia i le sala tupe lua awhi tā la. O le whalepuipui i le umi e tui nātu i se whai unga le whamsnonga. O le whai unga le vai aso na se mwai atu nei na whaatino i se whaidoa inga. Ale matanga le wengo soi fua malolo ina e whamawai atu ai le fionga ai ono Dr. Alec Croma. Le fionga ai ono sa avema ofisa sili matanga le wengo soi fua malolo ina o se fua mai fo i le tūtau le soi fua malolo ina. O lo o ia uumia ina ni se o whailonga mau lulunga ma university ia tunuma mau. Sa tau tua mua muel matanga le wengo soi fua malolo ina a o le ianga iatu ma whaalau tele. Le tūlanga le oto salalaunga tunuma mau. Tanga lue foi i le tātou University a wao i Samoa i Papangangala. O le atau waia i le whainga pānota loma nei, mo le tūmaloa ana lofi numere lua. O le atau waia i lalo le fua le vangwha o whai o le whaatua tua i le atua Samoa o tas. Mai boa mai se tūlanga nei i le mātutu. I le whaatua Manuia. O mai tātou moa.
isu esu epea po o se pua o se la amana po o se la awe fa asaina yo la nae se mana talu e e varo faitala atamu e po o fea e awe wale se wala wali oe Petuma le masina Uarata Te pula mai ile mandi monimo one nagi Ah oh no Fono koto atasi ma anta ano amanetani Tunga tātou tala e pe ona iei le tātou programe nei tai a oane ngalo to e whamanatu atu leo lo iei ia le tātou o nanga le tātou live stream whapitoa i le ngato tau sala online o maliu ma so se programe whangaingoinga se ese a walawa le whaatinoina le whena o nanga i se tau tala whea ngai e tusa malo kina ngalo ma lau whaasoa whaasau tai mai le tātou numera fitu tolu whaaono limono o la pape nami tātou langa soa tātou whiloa i se tātou programe mō mua soifua